Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayaykamuchkanchik riki revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan sábado 26 julio killa wawqillaykuna pallaykuna ña kachkanchik riki ña kachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna vísperas de fiestas patrias riki mana llumpay patriotachu kanchik ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna porque chiqap independenciata aypasunchik cuando qichwakuna kay Perú suyunchikta nanachikuyta qallaykuptinchik qichwakunam kay gobiernoman chayananchik qichwakuna chay reforma agraria nisqanta segunda tercera reforma agraria nisqanta ruwananchik chaypi riki aypasunchik chiqap independencia nisqanta. Mientras tanto manan kanchu independencia ñuqanchikpaqqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque imaynanpi imaynanpi astawanqa riki ñuqanchik kachkanchik riki kay sistema nisqanpa chay sometimiento ninkuchu chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna kay sistema mana riki ñuqanchikta nanachikuwanchikchu kay sistema waqachiwachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay sistema mana riki llaqtapaq hinachu riki gobiernan sino munaysapakunapaq atiysapakunapaq paykunallapaq riki aw hinaptinqa mana niswanchu kayqa independencia nada panllaykuna. Entonces chiqap independenciata tarisunma huk punchaw tarisunma mientras chay independencia chayamunankama wawqillaykuna panchallaykuna este ñuqanchik riki sayapakuchkasunchik takya pakuchkasunchik riki wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, a ver, más rimari, más rimari riki kay programallanchik wawqillaykuna panchallaykuna kunan suyaykullasunchik riki willakuykunaman ri nishu llaki willakuykunam kunanpaq chayaykamullan riki aw qayna punchawpas igual riki aw puro accidentes imach pasachkanpas kay 28pi llumpayta choferkunachum llumpay machasqa purin no sé algo pasakun porque llumpay qayna punchaw qayninpamanta qallaykuspa qayna punchaw achka wañuy kunanpa riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan accidentes. Pero punta qallariypiqa kay Limapi wawqillaykuna pallaykuna kay óvalo Zapallán chaypi kachkan riki Zapallal nisqanpi fábrica riki aw fábrica chay fabricapi riki wawqillaykuna pallaykuna nina rawray kasqa kaypi qawarichkanchik riki churamusqanchik pantallanchikpiqa manallam pantallaman churamusun ahí está. Entonces qawachkanchik kaypi fábrica riki rupayta qallakuykusqa wawqillaykuna panchallaykuna kay Puente Piedra nisqanpi óvalo Zapallal nisqan lawpi kunan sábado kunan sábado punchaw chay nina rawray karun chaymansi riki 13 unidades de bomberos pawarisqa Limamanta y chayqa norte lawpi kaqkuna paykuna pawarispanku riki amachallasqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces incluso kaypipas kachkarqachu huk video, a ver, video kaptinqa qawaykullasunchik, a ver, imayna situación chay kachkan chay nina rawray riki. Un ratito vamos a ubicar el video, inas churaykullasunchik. Ahí está, ahora sí chaqay wawqillaykuna wak fábrica machusu riki wachusu wak lawpi kachkan escuela o común wasi hina machusu kachkan wak rupakuchkan wak rupakuchkan y Nishuta rupachkan wawqillaykuna pallaykuna yaqa imaynañach kakunpas ninaqa riki imas ninaqa challa riki qawachkanchik waknataña kaqninpi seguramente huk clase depósito riki a ver ahí está. Ya está depósito, no fábrica, fábrica, no depósito, kay depósito kachkan kay chay mirarunanmantapas llaki riki kasqa wawqillaykuna kay lawpim kachkan depósitokuna imakuna wakpi kachkanpas chay riki chayananmanta peligran riki creo que tiene audio. Compartan, compartan, compartan. Hagan tiqui por favor, porque este es un... Está para rato, para Está rato. para rato, está es un grave peligro acá. ¡Llamen a los bomberos! Bomberokunata qayaychik nispa riki. Veo recién los bomberos, pero sé de dónde, pero Mira, ¿de dónde? Pero sin rikurinchu ari chay ratoqa manamá bomberokunapas rikurinchu riki noqaqa unaychamantan chayanku pero ama chaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna ama chaykullasqaku nishu nina rawraymi karun nispa nichkaraku riki. Bien, entonces Limamanta ya kay carreteranchikkunaman kutirimusunchik yapatawan wawqillaykuna. Bueno, nota introductoria editorial nisqanpi chaymanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna porque ancha ima niswantaq kay accidentes kay 28pi ancha ancha tumpa tupallaykisunchik kay willachanchikta ama interrumpisunaykichikpaq ahí mínimo mínimo. Ay, cantante Chimaychirapas wañukullan wawqillaykuna panchallaykuna wawachantin riki wawachantin rirqa kay mama Maritza Yupa Tinco y wawachanñataq riki Yak Núñez Yupa riki paykunas wañukullan wawqillaykuna pallaykuna kay accidente de tránsito nisqanpi riki Maritza Yupa Tinco y chayñataq riki kirisqa kachkan kana musikunkunapas wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna risqaku ña contratasqaña kasqa chay Chuschi lawpi riki actividad riki yachasqanchik hina riki actividad kay 28 kasqanrayku diferentes llaqtakunapi Chuschipi kay 28 kasqanrayku raymipas kachkan y chayman risqaku wawqillaykuna pallaykuna y kay accidente pasakurun kay San Felipe nisqallanpi San Felipe llapa wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores nisqanpi riki y integrantinkunapas los Huiracochas del Aparo nisqan kasqa integrantinkuna chay musikukuna los manam uyarirqanichu Huiracochas de Aparo takiytaqa manam uyariqchu kani. Vamos a buscar los Huiracochas de Aparo manachus chaytaqa uyarirqanichu masqa riki huk sutiyuqkunam kachkan takiqkunaqa ancha riqsisqakuna seguramente nuevo no sé, los Huiracochas de Aparo, aquí está 2017 kasqañam riki. Vamos a escuchar un pedacito de su música, de los Huiracochas de Aparo. Ahí está Carlos Chuchón Tucuno, dice, ¿no? El productor. A ver, entonces, takinwan riki nabachata música rispasunchik kay editorial ruwasunchik ahí está. Este es los Huiracochas de Aparo. Hace 8 años, ari riqsisqa ka seguramente masta huk lawkunapi purin rikaw, Limapi chaykunapi rikaw. A ver. Yan wawqillaykuna palaykuna kay takiwan riki aviaykullachkanchik kay cantante música de Chimaycha wawqillaykuna panichallaykuna llakiypaq riki San Felipe lawpi wawqillaykuna panchallaykuna wañukullan riki wañukullan llakiypaq wawqilla llakiypaq ari qayna punchawpas riki imamanta chay Molinamanta rimarqanchik riki wawqillaykuna palaykuna ancha anchata riki incluso este Incluso hay que ver si nos topamos San Felipe, aquí está ya San Felipe según mapa, mapata maskaykuchkanchik, ubicakuykuchkanchik kay lugar, ahí está San Felipe, sí, está justamente altura, digamos, altura urqupi rika, karu urqupiraqmi kachkasqa, kay rumichakaman chayamunapaq nada, uf, alto, alto urqupiraq, waklawllapiraqmi kachkasqa, wawqillaykuna, pallaykuna, uf, está lejos, lejos Huancavelica lawpi rika, chaypim kay wañukuykasqa. Creo que si ustedes desean podemos compartir el mapa, ¿no? Kaypi kachkan San Felipe, kaymantaqa kay lawchapiraqmi kachkan Rumichaca, Rumichayta, Rumichaca. Kaymantaqa San Felipemanta waklaw Waytarama, uf, karusuraq rikuchkan, kay qillucham rayacham kay carretera, lo vía Los Libertadores, rika, hasta Waytara, está lejísimos, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay kay sector chay accidente pasakurullan rika, ahí está San Felipe, huk taksa llaqta. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, chay chay accidente de tránsito pasakurullan. A ver si ponemos otra música de la Chimaychera, los Huiracochas de Aparo. O mejor sutinwan riki, a ver sutinwan kachkanchu. Ayna sutinwan kachkanchu video o música. A ver, vamos a buscar un poquito para ir a despedir. Yo mi Maritza, no hay Maritza. Manam kikinpa sutinwanqa kanchu. Maritza Yupa mana chay kikin sutinwanqa manam riqsisqachu kasqa. Pero sí, este, anan riki, grupo musicalninpa sutinwanmi susiqa riki riqsisqa kasqa riki. Entonces, más chaynapichik mana ancha riqsinchikchu riki. Bueno, a ver, vamos a buscar otra música, acompañanchikpa los Huiracochas Aparo, esta última presentación 2025, ¿no? Justo último, último video. Ahí está. Paymiki wañukun wawqillaykuna, pallaykuna. Integrante kunapiwan chay accidente tránsitopi pasakururqa rika. Qayna punchawpis uyachkarqanchik orquestapas, pero karun rupaylla ruparusqa kachkaspa rika, accidentewantaq mana kacharchisqa kasqañachu. Bueno, chaykamalla, porque no queremos que nos castiguen por derechos del autor, aunque ñachus unaytanta kirachinchik, aquí está. Aquí está su foto, kay panichanchikpa foton. A los Huiracochas de Aparo, riki kay lutukuykunku wawqillaykuna, pallaykuna kay kay wawachanpas, kaypiqa muchachuchaña, jovencito ya. Watanpiña kachkan, 12, 13, ya más o menos, o quizá más chañapas. Pay riki wañukullasqa entre Huaytará y Rumichaca nisqan riki, claro, ña qawarunchikña planota, alto urqu superqa wawqillaykuna, pallaykuna sector este Huancavelica rikaw. Ari Limamanta paykuna hamurqaku rika Chuschiman rika, entonces Limapi yachanku, Limallapi presentacionninkuna kan, y como riqsinakun hinaspa riki apanakamurqaku kay Chuschilawman riki takichaykunanpaq rikaw. Siempre yuyasqa kanja nichkanku rika, música chimaycha o chinlili, más riqsisqa como chinlili, ¿no? Como cualquier warmi riki luchadora, ¿no? Y takiyta yachaspan riki takipakullarqa wawqillaykuna, pallaykuna con este, con el grupo Los Huiracochas de Aparo. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kay accidente ari nishu llakiypaq riki, kay carrochallanqa rika urqupi ichu ichupi riki urmarullasqa rika ñanmanta ukuman waykullasqa, chaypi chay wañukuy karun riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Y claro, takiqninkunapas, claro, kay kay carropi riki puririmurqaku rika, y todos se han accidentado pues. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari, otro accidente, accidente en Panamericana Sur, chaypipas wañukuy karun y suqta kirisqa. Kay distrito Lomas Carabelí Arequipa lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Otro accidente. Sábado lleno de accidentes. Viernes igual, jueves igual. Mallay, mama. Are, huk punch, yaqa sapa punchina accidente, pero huk challa o semanapi huk iskay chaynallamiki huk punchawkunapi accidente y kay punchawkunapiñataq uf qatinasllampi achka qhawaqpi wawqillaykuna pallaykuna. Kay kilómetro 508 Panamericano Sur distrito Lomas Carabelí chaypi kay accidente pasaron, chaypi chocaron riki iskay carrokuna riki wawqillaykuna, chaypi huk wañukuy karun y suqta kirisqakuna y kirisqa ukupi kachkan huk warmapa riki wawqillaykuna pallaykuna, paykunata riki hospital Nazca nisqanman apallanku y chaypitaq investigachkanku riki pis huchayuq riki, pis huchayuq. Sí, es cierto, kay sur lawmanqa carreterakunaqa ancho, derecho, pero gananakuspanku seguramente kay choqueta riki rurarullanku riki, siempre. A veces apurado, apurado gananakunku, chaynapi kay accidentekuna pasakun. Vamos, otra información. Otro accidente vía Pallpata, mallay, mama kay Espinar, Cusco lawpiña kay accidente minivan, minivan riki runasapa riki, runasapa minivan chocaron huk carrowan, ahí está, dos carros kay kaypi kachkan, este chay nankuna riki, chay tarjeta propiedad, chay consulta vehicular nisqa ruwasqa kay kachkan kay iskaynin. Kay minivan placa MDY 961 tay Santo Tomasmantas Chumbivilcaman riq chay riki chocarullan chay hukninñataq camioneta placa BFE 788 chaypa riki invadieron carrilninta apurado kaychan pasaron nis pasanakuchkaspa ya huknin hamuqwan riki chocaron wawqillaykuna pallaykuna. Ña policía chaypipas kirisqakunata wawqillaykuna pallaykuna, antes kaypiqa mana riki wañukuyuq kanchu, solamente este kirisqakunalla kachkan riki, pero ña kay kirisqakunata aparullankuña kay provincia Espinal chaypi hospitalman y policiapas ña riki taqwichakuchkan, incluso choferkunatapas ña riki watuchaykullankuña kay investigación tukunankama riki wawqillaykuna pallaykuna riki, ari kay investigación preliminar nisqan chay puririnan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Seguimos más accidentes. Mallayman hayka accidenteñataq wawqillaykuna panichallaykuna. Otro accidente. Arequipa, Panamericana Sur. Kayqa kay Vista Alegre nisqanpiña, es otro accidente, mismo Arequipa. Ay chaypipas ña riki policiakunas kay llakiykunapas hapikunraqma kayna wañuykun sasachakuykunata qhawasqaqa riki. Ña fiscal chaytapas taqwichakuchkanña, incluso wañuypas karun wawqillaykuna pallaykuna. Huk wañukuy karun ña chay wañusqatapas riki fiscal huqariykullanña y chaypis taqwichakuchkanku riki, este es en 510 kaytaqa qhawarunchikñachu kay huknin 518, no, este es kilómetro 508, otro es esto. Kaqkamalla, claro, son diferentes vehículos, sí, son diferentes vehículos, esto es otro wawqillaykuna pallaykuna. Nazca, provincia Nazca lawpi kayqa riki, kaqkamalla kasqa. Wenceslao Amaní, jefe de compañía de bomberos, paypa riki nin suqta kirisqa kachkanku, paykunataqa ñan aparullanikuña hospitalman atendikunankupaq nispa tapuykuptinku riki willakullan wawqillaykuna hospital Nazcamansi aparullasqaku riki, y chaymantaq pawarillarqa kay compañía bomberos de Vista Alegre. Mas rimari wawqillaykuna, mas rimari hinalla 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 rimasunchik y otro accidente. Mallay mama kaq pukyupiña. Pukyupipas kay minivan y wak auto chocaron wawqillaykuna pukyu Cora Cora lawpi. Y prácticamente kayna accidentekuna nishu kaptin racha de accidente misti rimaypi, claro, racha, un montón de accidentes, ¿no? Misti rimaypi achkalla accidentekuna kunan punchaw, kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Empresa Parinacochas chaysi riki manaña frenayta atillasqañachu, porque según pasajero chay willakuqkunapa rimariyninman hina kay chofer kaypi huchayuq riki hinaspa riki más bien mana chaypi qaqa kachkan kay Pukyulawpiqa mana qaqata ripurunanraykus chay automan chocaron, mana chayqa qaqata ripukunmanku karqa wañuy kanman karqa riki, más grave, más grave. Entonces kay daños materiales autotaqa bien pues allichaykachinqaku menos pues wawqillaykuna menos, porque nin riki chofer riki manaña atisqañachu carrochan apayta, tensi qaqaman ripunantaña. Chaypitaq riki huk huk autopas riki rikuriykamuntaq riki mana rikuriykamunmanchu karqa hinaspaqa riki chukaylla chukarunman karqa pirqallaman riki pirqallamanqa riki carretera chay qaqakuna kachkan chay carretera aspisqa qaqakuna chay qaqallaman urqullaman chukarunman karqa riki pero como kamas chay ratotaq autopas rikuriykamun mana munay chocaron riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynata ninku riki kilómetro 525 vía Puquio Andamarca Queronta nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna empresa de transportes Parinacocha, placa rodaje TST 557. Chay autopañataq riki placan riki CN 4672. Más bien ninku riki antes kaypiqa mana wañuy karunchu porque chay camioneta qaqata ripukunman karqa más grave, más grave. Incluso hayka carroyuqmi, hayka carro, hayka runayuqmi, mallay, tikrampataña hayka runayuqmi chay carro risqa wawqillaykuna pallaykuna 21 runata untay untaychata apasqa seguramente hasta intermediokunatapas aparqara rikaw porque imaynam waka taxa yaqa waqa riki manam 21 pasajeros es un minivan minivankunaqa 14, 15, 18 pasajerollami pero seguramente untay untay chawpikunapipas asientota churaykusparaqmi tachata apanku rikaw kay 21manta wañukuy kakun karqa maya riki antes riki chofer salvaron pero mana salvaron paqwaychata sino autota riki chocarollan daños materiales según willakusqankuman hina nin riki frenonsi vaciakurusqa kay camionetapa 21 runa qhipirikusqapa frenon vaciakurusqa. Entonces es más peligroso pues wawqillaykuna pallaykuna freno vaciakuruptinqa manaña atiqñachu riki salvaykuyta riki pero kay willakunku riki pasajerokuna nin Huamangamantan hamurqaniku Coracoraman lluqsimurqaniku 2 horas achikay pachatam mallay imam 2 horata rinku riki tuta rinku hinaptin ima horatataq rini agenciamanqa la 1 de la mañana chawpi tutamanta a las 2 de la mañana chay horatas lluqsisqaku kay agenciaman claro temprano chayanankupaq riki nin riki huntay huntaycham rirqa exceso de pasajeros. Chay illaq huknin chay illaq testimoniakun ñuqam illarqani warmiypiwan iskay churiykunapiwan. Antesmi manchaylla mancharikuni nispa kay profesor Durán willakullan wawqillaykuna. Huntay huntaycha risqa claro hasta intermediokunamanpas bancachakunata sillachakunata bancachakunata baldechakunata churaykusparaqmapas apanku riki kay carrokunaqa huntay huntay por eso 21 pasajeros exceso wawqillaykuna exceso demasiado pasajeros. Claro como más ya acostumbrado chay apaypi no pero que ya llasaypi chay freno sarutyachkaptin freno vaciakururqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Más accidentes mallay mama accidentellapichus qayna punchaw chisiyakuykusun. A ver ña 40 man chayarunchik 8:40 de la noche noticia internacional qawananchiktapas atrasaruwanchik pero accidente pues, urgente porque paqarinpaq chirirunqañanqa accidentekuna riki. ¿no? Otro accidente, ¿ah? Antes kayqa manaña accidente, accidente, sino es feminicidio, wawqillaykuna, feminicidio. Áreas Verdespi trabajaqtas wawqillaykuna pallaykuna kay Chupaca Huancayo lawpi kay warmita wañurachinku allin sumaq warmiraqmi kasqapas awiyachan qhawasqaqa. Pay wawqillaykuna pallaykuna trabajador de área de municipio Huancayo, Rocío, mama Rocío, 28 watayuq. Paysi riki verdurakunata apasqa mamanwan tutapayta rinku yachasqanchik rantipakuq. Y maman riki trabajan mercadopi yanapan riki mamanta tutapayta. Y kunan paytas tarirunku jalallata wawqillaykuna pallaykuna kay Parjuna Siquiapi, el sector Niño Pampa nisqan lawpi distrito de Huamanmarca Chico. Según qhawarisqankuman hina siempre qhawaykuspalla riki kaymi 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 ninku riki, claro, investigacionkunaqa qhipataña kanqa, chaytaqa a veces ni willamuwasunñapaschu riki, pero kay primeras pesquisas o investigaciones nisqan ruwasqankuman hina wawqillaykuna pallaykuna umanpis riki kachkan kiri riki aw yawar wañusqa, chaynataq muhunpipas wasinman chayaykuchkaptinña riki aw yaqa cuadrallaña wasinman chayaykunanpaq kachkarqa y chaypitaq riki kay asaltantes aw runakuna riki asaltantes, violadores chay runakuna riki kay panichanchikta hapirullaspanku chaypi jalallata wischuykullasqaku riki aw seguramente chay qullqichanta riki tarqun mana qullqinta rispa chiki viola imarqakuña y chaychik jalallaqa riki aw y claro riqsi imarachiraku utaq riki claro mana testigo dejanankupaq mejor wañurachiraku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay panchanchikpa riki iskay sullka wawachankunapas qipan riki aw mana mana mamayuq wakcha wakchayarunku wawqillaykuna panchallaykuna. Seguramente sunsukunaraq aw sunsukunaraq porque es 38 años. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari otro otro accidente wawqillaykuna pallaykuna. Kaypas wak Chilcapa o Chilca Huancayo nisqanpa barrio Auquimarca nisqanpi serenokuna riki tarirunku kayna campopi pampapi pasaje recreo nisqan lawpi kay Jirón Pachacuti nisqanpi mana law chay Jirón kachkan chaypi riki huk panichanchikta jala niqllata, o sea seguramente violarqaku riki kay panichanchiktapas riki hinaspa chaypi chayta ruraspanku pasakurqaku riki paypas 30 watayuq, 30 watayuq más o menos chay riki jalalla y chaypi puñuchkasqa riki seguramente sinka ima karqa utaq riki nishuta maqarurqaku chaypi desmayaruspa riki puñurqa riki yaqa jalalla riki chaymansi serenokuna riki rispanku yanapallanku primeros auxiliosta qullanku y sumaqta qhawaykuptinku riki sinka kasqa riki a ver sinka wawqillaykuna panchallaykuna maypitaq wasiyki maypitaq yachanki nispa tapuptinkupas manas rimarillasqachu wawqillaykuna pallaykuna y bueno comisaría Chilca paykunaña riki kaypi encargakuykullachkanku riki seguramente kunan punchaw chay taqwichakurqaku huella dactilar nisqankunawan riqsiparqakuña pimay kay panichanchik kasqanta riki. Bien, nota editorial wawqillaykuna pallaykuna largo largo demasiados accidentes sasachakuykuna kunan punchawpaq y masraq kachkan, masraq kachkan iskaparunraqmi kimsa o iskay kimsa accidentekunaraq wawqillaykuna pallaykuna porque más kachkan accidentekunaqa riki suma sumaq taqwichakuykusqaqa. Bien, entonces kay partita tukupachaykunanchikpaq kaqllariki uyarichaykusunchik aschallapi riki a los huiracochas de Aparo y su cantante Maritza paykuna riki yachasqanchik hina wañukullan riki. Vamos, eso sí. Munachata tukaykamuy kunanqa piñayaq tukaykullanqa piñay takiykullanqa aw. Ari wawqillaykuna pañaykuna kayna takistin ripukun panchanchikpis. Ah, bien, noticias internacionales nisqan yaykusun. Mana masta uyarisuwanchu wawqillaykuna pañaykuna. Me gustaría escuchar todo, pero al puntataqa hasta kay programanchikpi hasta santokunatapas festejanakuqmi kanchik, aw, takiykunawan, incluso pedidos musicalespas karan, sino queqa kay internet, kay Facebook prohibiruwanchik, wawqillaykuna pallaykuna. Mensajekuna chayaykaran, prohibirunku, puro información, noticiallaman dedicakuchkanchik, manaña ni festejanakuytapas atinchikñachu, rikaw, mana ni pedidos musicales chaytapas ni atendinakunchikñachu, porque hasta chaykunatapas principalmente sabadonkuna, riki revista semanal peruana kanchik, rikaw, cualquier día incluso, mañakuy kaptinqa o pipas riqsisqa kaptinqa festejachaykuqmi kanchik, rikaw, cumpleañokunatapas. Ay, pero bueno, kaynama kay internet wawqillaykuna pallaykuna chaynama chay internet dueñonkuna riki mana munanñachu festejanakunanchiktapas. Derechos de autor nispankum chaywan riki takichinatapas munankuñachu. Bien, hinaptinqa kay noticias internacionales nisqanmi yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna chaypipas ña asllaña kachkan, ya prácticamente cuarto de hora, cuarto de horallaña faltachkan. Ok, 9 de la noche nisqanman chayaykunanchikpaq. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna. Trump wawqillaykuna pallaykuna callepi puñuqkunata yachasqanchik hina riki mana wasiyuqkunaqa karpakuykuspamiki callekunapi puñunku rikaw. Paykunata nin qamkunaqa kankichik indigente, personas sin hogar, mana wasiyuq runakunam kankichik. Y como qamkuna kankichik indigente mana wasiyuq hinaptinqa wasita qusayki. Pero mana wasi wasitachu yachanapaq wasitachu, sino cárcel wasita wawqillaykuna pallaykuna munaykachin kay tayta Donald Trump. Imaynaraq kay Donald Trump riki mana ayllunkuna mana ayllunkunatapas llakipayanchu wawqillaykuna pallaykuna chaqa warmintapas riki qarqurachinmi kay leyta ruwakuykuspan riki warminpas chinkarunña Estados Unidos qayninpa pasaq semanapi willachkaraykichik warmin Ivanka paypas kay Casa Blanca chay palaciomanta chinkarun. Imaynam chinkarun ripuchakun porque fotokuna videokuna lluqsiramun incluso kay semanata huk videopas lluqsiramun chay Ivankamanta chay lista Epstein chay wawqillaykuna chaytam riki nichkanku chay tayta Elon Muskmi chaytaqa riki como es empresario de, este, de tecnología chay videokunata hackearachin y chay makinpi kachkan chaytam riki kayna semanan semanan chulla chullamanta hurqumun kaykunanpas lluqsiramun videokuna. Y mana qhawaykurqaniraqchu chay videota imayna situacionpi kachkan, mana tiempoy kaykurqachu qhawaykunaypaq, pero ña kachkan otro video, huk video. Porque hayninpa video lluqsimurqa justo warminmanta rikaw. Sipaschalla chay fotokuna tomanakusqanmanta, justamente Ivankamanta suma sumata willarqaykichik. Kunanpas kaq lluqsiramunsa otra lista Epstein nispa nichkarqaku. Y pero kunan nichkanchik rikaw kay callepi kaqkunata, callepi kaqkunata kunanqa uchku wasiman apaychik, callepi puñunku chayqa delincuente runakuna son personas indigentes nispa wawqillaykuna. Runata rikaw kamachikuyta hurquykaramun. Ay kaqay kaypipas incluso kachkan titulunpipas encerrar a la fuerza wichqamuychik ima chay runakuna callepi ruran nispa wawqillaykuna panchillaykuna autorizaykamun kay Donald Trump. Kaymanta nichkanku wakiq analistakuna, juezkuna paykuna ña preparamuchkanña rikaw mas kamachikuykunata. Si bien es cierto hinalla kanqa kay mana wasiyuqkuna o chay inmigrantes ilegales nisqankuna hurqumuy, pero menos yachaykunqa nichkanku, menos yachaykunqa porque nisyun karqa, nisyusum kakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw waranqa no sé haykantachaw nichkarqanchik, 300 chay chaynata sapa punchaw harqumunankupaqmi lista karqa riki wawqillaykuna sapa punchaw. Y pero chaymantamiki kunanqa menosyaykamuchkanña, pero igual, igual, este, total, total kachkan chay inmigrante, hasta estudiantekunatapas, estudiantekunapas pagakuchkanmi rikaw, y achka estudiantekuna riki perjudicakuchkanku riki kay asunto, pero en cuanto a lo que es Eloy Moss wawqillaykuna palaykuna, justo Eloy Mossmanta rimaspanchik, llapa fabricankunatas Chinamanña astakuchkan disimulawchalla huk sutiwan, huk sutiwansi riki, como yachasqanchik Donald Trump y chaynataq kay Estados Unidos chay sanciones económicas nisqanwan riki kay Chinata riki sancionaykunku riki, hinaptin chaypi kamachikuykuna ama ima tecnologiatapas kay Chinaman Estados Unidosmanta apanankupaq rikaw. Pero ichaqa este chay tayta Eloy Moss riki, Eloy Moss tarirun riki vacíos legales ninku riki misti rimaypi, imam chay vacíos legales mana leypa prohibisqanta ya. Chayta tarirun hinaspan ima nispan, ñuqanchik apoyachkanchik energéticospim, hinaspansi chay energía eléctrica Chinapi chayta controlaykuchkan, chaypis Chinapi chay energía eléctrica wawqillaykuna palaykuna todo sistema computarizado con inteligencia artificial. Imaynatay chay sistemata ruwarun, pues chaysi kan maypis necesitanku masta chayman mandaykun, maypis menos necesitanku chayman mandaykun. Uf, chay inteligencia artificial controlachkan wasiman hayka luz yaykunan mana yaykunantapas Chinapi. Chayñata rikaw, chay carros Tesla, si bien cierto, Elon Muskman pertenecen, carros automáticos Tesla, Chinapipas fabricachkankutaqmiki carros inteligentes nisqanta riki, controlados por IA, IA riki chay inteligencia artificial. Entonces, kay sistema comunicación actualizaykusun nispa chay cuentollawan chaypis vacío legal tarirunku chay cuentowan. Elon Musk churachkan llapa chay satélitenkunata wak Chinaman. Uf, kunan China riki lleno satélite huntay huntaychkakunqa, chaysi wakpi funcionakunqaña riki celular maypipas, urqupipas, qasapipas, manaña riki kaypinachu, kaypipas ña funcionachkanña Elon Muskpa satélitenqa. Somos los privilegiados wawqillaykuna pallaykuna, como ñuqa mana illanichu, mana chay sistemata utilizachkanichu, maypacham kayna chakraman trabaja lluqsiykusunchik hinaspaqa necesitasun riki, kachkan ña sistema este Starlink, Starlink, teléfono satelital wawqillaykuna pallaykuna, ña funcionachkanña kay Perupi. Así que pipas munaqpa, principalmente ingenieros, trabajador de campo, chay teléfonota o chay chip, chipta riki, chipta rantiykun, hinaspa teléfonoyki minaykunki, teléfonos últimos modelos chaykuna minaykunki, hinaptin teléfonoykiqa funcionanqa maypipas, chaypipas manaña cortakunqañachu. Total. Kunanqa riki kay nisunchik claro y claro, kay Claro, Movistar y Bitel, chayqa riki richkanki richkanki chaypi cortakurun rikaw, aunque Vinchosmanqa ya este Vitelqa parejuchachusmi kachkan aw. Pero Movistar cortapayakun chaypi igual claro, huk llaqtaman rinki chay chay chunniqpiqa manaña señal kanñachu. Pero kunan kay Starlink nisqanwanqa, pues aquí estamos en un poquito de publicidad, lo vimos, ¿no? Publicidad ruwasqanchikmanta huk chipllatapas quykamuswanta. Entonces, este ya teléfono satelital ña funcionachkanña kay Perupi cualquier lugar. Pero ari puntamanta karqam chayqa famosos imam karqa Nextel, o Nextelkuna ingenierokunallan chayta utilizaq urqupipas qasapipas hasta minakuna, principalmente ingenieros mineros paykunam chay Nextelta utilizaq, teléfono satelital, chay machoso ladrillo hina. Entonces chaytaqa puntamantan existirqaña rikaw. Chaymiki kunanqa afiliasqa kachkan a través de otra empresa, ¿no? Kay teléfono satelital Starlinkmanña riki wawqillaykuna, a través de Starlink chaynintakamaña riki hasta chipas 15 soles llan cuestan, wawqi, 15 soles chipta rantikunki, pero claro, mensualidad paganki riki, ya depende del operador riki, o más de 100 soles creo que están pagando, 115 soles creo que está este mensual, pero ya Manaña chayqa cortakunqañachu ni urqupi, qasapi, ultuyña, ultuyna urqu quchakunapa patanpi nadianki, purinki, challwa hina mayukunapi, ay cortakunqañachu, por ejemplo, challwanki riki río Vinchospi, riki río Cachimanta, urayman Huanta ukunmanta hasta Apachitakama hamunki challwastin, igual celularniykiqa mana cortakunqañachu. Chaykunam pasakuchkan wawqillaykuna tecnologiapi Chinamanta rimachkaranchik, chay Elon Muskpas Chinaman sería mandaron ñarikaw chay sistema energético nisqanta, chayñataq riki kay satélite Starlink chayta instalachkan y poco a poco riki porque chay tayta Donald Trumpmi chiqnirun Elon Muskta riki, totaltam chiqnirullan riki, peleakuchkanku riki, chay hasta videokunapas lluqsikamuchkan. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuy pasakuchkan parakuna enteron pachapi. Parakuna kay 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 Pakistán, Pakistantapas lliw arina qanim nichkarqani Texas y y Chinatam lliw tiurun, Chinataqa hasta kimsa alturayuq edificiokunatas lliw yaku hayparusqa riki chay mayukuna lluqsiruspa como pampa pampalla, pampallapiqa riki mirakurun riki hinaspa qucharayakurun, minusyan riki unaypi riki unaypi. Mientras que ñuqanchikpapiñataqmi, por ejemplo, Ayacuchopiqa mana qucharayanmanchu, yaykuytaqa yaykurunman huk ratolla, wasitapas hawantapas pasaymarunman. Pero como waqta hinaptinqa riki seqakuykun riki yakuqa riki pampallapimiki kay yakuqa qucharayarun riki. Kay yunkapiqa, pero chaypis selva baja nisqan kay yunkakunapiqa chayqa pasakunmanya. Entonces kay Texas nisqanqa pampa pampa niqllamiki, manamiki nisyu urquchu, tumpa pampa pampa niqkunalla, chaypim riki nisyuta riki kay yakukunapas purispan hucharqarin y achka achka yaku purispan achka achka yakuya lliw tiurqarin kaylaw waklawta riki wawqillaykuna pallaykuna. Nisyu wañuy karun riki. Igual wak Chinatapas kunanqa kay willakuy chayamun Pakistantapas igual Pakistantapas nisyutas chayarun kay para wawqillaykuna pallaykuna y chay 234si wañukunku wawqillaykuna pallaykuna hasta qayna punchawkama kay willakuy karqa riki sumaq churaykusqa riki 30 no kimsa mana 30 234 234 runakuna wañukun kay Pakistanpi yakupa apasqan, wakiqtachik aparun, wakiqtachik ñitirun, wakiqtachik wasin tiuruptin riki chay pirqan wichispa riki wañuymarachin. Chayta riki willakamun según Autoridad Nacional de Gestión de Desastres nisqan wawqillaykuna chaymi nin riki parakunaqa hinallaraqmi kay punchawkunapipas Pakistanpi kanqa. Entonces parakuna kachkan Rusiapi, wak Chinapi, Pakistán, India, todo lo que es Asia wawqillaykuna, Asia. Igual kay continente americano nisunchik parakunaqa kachkan Estados Unidospi achka regionkunapi, principalmente Texas, yaqallam Texasta chinkarachirqa kay paraqa, hayninpakuna kunanpaqqa tumpata minusyaykun riki, pero hinallaraqsi parachkan, pero tumpata minusyaykun. Y chayñataq riki todo lo que es México, Centroamérica, y chayñataq riki kay islakunatapas riki islakunatapas Cuba, República Dominicana, Haití chaykunatapas parakacharin riki, paykunataqmi costumbrado chay parawanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq España, aunque qayna watam Españata masta azoterqa, pero kunanpas igual parachkan sani, pero mana qayna wata hina qayna watam nishuchata gravichata riki Españataqa tiururqa riki qucha quchakunaraq kakurqapas chay mayukuna lluqsikurutin, pero igual chayarun lliw kay Europa chaytapas igual kur ima sutin anki kurdukunaqa mana existinchu nichkanku, sino chay kurdo pertenecen kay Turquía nisqanman, ayta Turquía. Turquiatapas runtu parakunaraq machulla machu arveja sayaykunas chayarun, hinaspan afectarullan wawqillaykuna uywachakunata, wasikunata, chay invernadero nisqankunata, wak wasikunaqa vidriokuna chaykunata riki afectaron. Kay huk lawpipas kayqa maylawñata es Pakistán, es mismo Pakistán. Más de 30 y, más de 238 fallecidos. A ver, aquí tenemos otro. Esto es de Corea del Sur, Corea del Sur tapas igual wawqillaykuna pallaykuna, entonces Japón tapas parakuchkancha chaynaqa rikaw. Todo lo que es hemisferio norte ninku rikaw, hemisferio norte. Paykunapa lawta kunanqa nisyuta riki paraykullachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay hemisferio norte nisqan chayman pertenecen kay Corea del Sur. Seguramente Corea del Norte tapas parachkan, chaypipas kachkan seguramente kayna nisyu yakupa apanakunan apanakuykuna. Yakuwan apanakuykuna, pero chay tayta Kim Jong-unqa manami willakamunqachu, manam chaytaqa riki willakamunqachu, pero kay Corea del Sur chayñataqmiki Estados Unidos pa hapisqan riki y chaypi kaq kay qhawachkanchik wak fotota llaqta waqay llaqta kachkan huchapi, hucha chawpipi llaqta wawqillaykuna. Kay fotota qhawachkanchik kay hanachata. Kay uqi lliw muyuriqnin yaku, yaku, yaku. Llaqtaqa kay wasichakuna, colorchayuqkuna y kay carreterachu kay imaya kay verdicha sutilla ñuqa. Y hucha ukupi wasikuna, uf, kaynam chay inundación wawqillaykuna pallaykuna, huk lawkunapaq kaq pampallami kaq qhawachkanchik pampalla. Pampalla y huchakurun, uf, kay lawakla mayman iskapanki waknapi. Muhuchakuna kan, nada muhuchakuna chaykunallapi iskapanku. Y kayqa riki uywakunatapas sasachakuyman riki aparullan wawqillaykuna pallaykuna, uywakunapas hukñachu iskapan kay kayna nisyu paramantaqa riki wawqichallay panchallay. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna, chayñata riki kachkan chay guerramanta rimarispaqa, guerramanta rimarispaqa kachkan ancha sasachakuykunapas wawqillaykuna panchallaykuna. A ver si tenemos de Camboya, Camboyamanta yacharisunchik, pero mana Diosmi tariykunchikchu willakuyta, pero sí, ahí está. Bueno, chay guerrakuna wawqillaykuna pallaykuna atipakuchkan rikaw chay guerra kaypi wakpi kunanqa Camboya, atención dice en Camboya y Tailandia paykunapas guerrawan riki qallarinakuyta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entre Tailandia y Camboya chay llaqtakunas chayna riki chay lindamanta wawqillaykuna pallaykuna sikunakuchkanku chaypi riki ña kimsa punchawña baleanakusqanku chaypi riki kachkan 160,000 desplazados, 160,000, achkalla achka runakuna chay lindamanta ayqichakunku riki mana wañunankupaq. Y chay lindamanñataq riki soldadokuna yaykurullanku wawqillaykuna panchallaykuna, soldadokuna kachkan chaypi riki. Mientras kay Gaza chaymanta rimarispaqa yachasqanchina Israel riki munarispa munarispa atacan kay Gazata Estados Unidospa yanapasqan y chaypi riki nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna tukuchunyá chay guerra de una vez nispa llaqtakunapas rimarichkanku wawqillaykuna pallaykuna principalmente kay Reino Unido, Alemania paykunas nichkan rikaw, claro chay nispaqa Estados Unidospa contranpi hina rikaw, claro Estados Unidospa contranpi hina paykuna nichkanku igual este chay guerraya tukuchunña de una vez kay Franja de Gaza nisqanpi amañaya masta atipanakuchunkuñachu nispa rikaqaya kaypi noticias internacionales nisqanpi noticias como de Hoy, El País, Revista Careta, chaykuna publicaykaramunku riki wawqillaykuna panchallaykuna rikaw chayna willakuykuna lluqsirimuchkan riki. Chaynallataq empresa Gloria, yachasqanchik empresa Gloria es producto peruano, ¿no? Pero mana peruano peruanochu, sino dueñonqa no sé maylaw llaqtayuchkanpas mana yuyaykunichu exactamente, pero grupo Gloria kay Arequipapi rikaw, son dueños del grupo o este BCP, ¿no? Grupo BCP, chayman pertenecen kay Gloriapas, ¿no? Entonces kay grupo Gloria paykunapas hatun hatun mirakuyku huk law llaqtakunapiña fabricanta kicharullarqaku. Y kunan paykunañataqsi mana atichkankuñachu chay huklaw llaqtakunapi chay fabricanta manteniyta wawqillaykuna pallaykuna. Imaya pasakuchkan kay empresawan, aw. Pero claro, normal porque achka empresakunam chay quiebra nisqanman yaykuchkanku riki, sasachakuyman, chinkayman riki, aw, achka empresakuna yaykuykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna a nivel mundial riki, aw, kay Estados Unidos pipas kay llapa empresakuna kay Donald Trump huchanpi riki maqtachatan wichqakuchkan riki wawqillaykuna panchallaykuna riki, aw. Igual kay Grupo Gloria igual rantikuchkansi riki kay Puerto Ricopi, Puerto Ricopi kasqa riki fabrican riki, aw, chay fabricantas rantikuchkan wawqillaykuna panchallaykuna. Grupo Gloriaqa achka llaqtakunaman yaykururqa riki, aw, chaypi riki kay lechita, leche que no es leche nisqanta fabricarqaku, chaytam chay Panamapi musyarachikunku riki, aw, vaca lechicham nispa paykunaq leche evaporada nispa rantikurqaku, chaytamiki hapiramusqaku, manam kaq vaca lechichu kayqa llapa polvokunam llapa químicawan leche ruwasqam, manam kayqa vaca lechichu yaku talliykusqa chaymi chayqa. Más bien ya polvota rantimuspanchik chay ñuqanchik ña confianza yaku tallichaykuspa timpuchikuspanchik achkatapas asllapipas ima ima valeqtaq vaca lechem nispa rantisunchik nispami wak Panamapi musyarachikunku chaymantan kay grupo Gloria riki wawqillaykuna pallaykuna tumpata riki menosyayta qallakuykurqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, entonces chaykamalla riki willakuyninchik porque ya son ya 9:06 de la noche. Porque kachkanraq paqarinña riki, mas willakuykunata riki willanakuchkasunchik ña riki 9 pasarunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ripuchakullani pasachakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.